Ҫемье пултарулӑхӗн «Аист чӗппи» фестиваль ҫулсерен хула кунӗнче иртет. Кӳмесене фестивальне йӗркеленӗренпе унта 400 ытла ҫемье хутшӑннӑ. Харитоновсен ҫемйи ӑмӑртӑва мӗнле хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. «Аист чӗппи» фестиваль – капӑр кӳмесен куравӗ. Ҫулленех унта 30 ытла ҫемье хутшӑнать. Харитоновсем пӗлтӗр кӳмерен вӗлле йӑви тунӑ пулсан, кӑҫал велосипедпа кӳмене сыпӑнтарса ҫакнашкал хатӗр ӑсталанӑ. Текех кӳмене тӗкмелле мар, велосипед ҫине ларса педаль ҫавӑрттармалла ҫеҫ. Ҫапла ачана та канлӗ, ашшӗ-амӑшне те меллӗ. Ӑна «Ҫемье малти вырӑнта» ят панӑ. Ҫамрӑк ҫемье пытармасть, кӳмесен фестивалӗ кӑсӑклӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Чувашский народ, он очень такой сплоченный. Чӑвашсем ырӑ кӑмӑллӑ та туслӑ ҫынсем, ҫавӑнпа та вӗсене час-часах пӗрле пуҫтармалла. Эпир фестивальте ытти аннесемпе паллашатпӑр, пӗр-пӗринпе туслашса ҫемьесемпе хӑнана ҫӳретпӗр. Усӑллӑ та килте тӑватӑ кӗтесре ларасси вырӑнне ытти ҫынсемпе паллашмалла, калаҫмалла. Уҫлӑх карапӗ, пукане ҫурчӗ е ӑмӑртса чупмалли автомашина. Фестивале хутшӑнакансем выртса ҫӳрекен е килте кирлӗ мар япаласенчен интереслӗ те илемлӗ хатӗрсем тума ӑста. Кӑҫал тӑххӑрмӗш хут иртекен конкурса хутшӑнакан ҫемьесем ӑсталанӑ тӗлӗнтермӗшсене эко-кӳме, юмахри кӳме, пуласлӑх кӳми, пӗчӗк патриот тата наци хӑйне евӗрлӗхӗ номинацисемпе хак парӗҫ. Ҫулсерен пулакан ҫемьесен пултарулӑх конкурсӗ кӑҫал Хӗрлӗ тӳремре иртет. Мала тухакансене асӑнмалӑх парнесемпе тата тав хучӗсемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑмпа Лидина Кустова, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.